Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ni yawng a ntsa hta tut nawng hpring tsup nga u ga. Ndai aten gaw chyeju dum shata aten rai nga ai majaw, chyeju dum ai lam hta, gara hku chyeju dum nna, gara hku shakawn ra ai ngu hpe, dai ni mungga hta madun da tsun da lam hpe rau sha n-gun chyawm la ga ngu yawng hpe ga saw ai re. Ga baw hku na gaw, chyeju dum let chyeju shakawn u ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe anhte n-gun chyawm la ga. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, chyeju dum ai, chyeju shakawn ai ngu ai gaw, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta galoi mung nga ra ai, galoi mung anhte hta byin nga ra ai, galaw ra ai, magam bungli langai mi rai nga ai ngu hpe anhte mungga hta anhte mu lu ai hku re. Dai gaw, dai ni anhte chyeju dum ai, chyeju shakawn ai ngu ai hta, chyum mungga hta anhte yu shaloi, anhte shakawn na lam, anhte chyeju dum na lam hte seng nna, mungga hta anhte hpe n tsun da ai, shadum da ai, sharin da ai lam ni nga ai. Dai gaw, dai ni anhte ndai lam hta gara hku anhte chyeju dum na, hpa hpe chyeju dum na ta, ngu hpe anhte rau sha n-gun la ga. Nambat langai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, chyeju shakawn ai ngu ai hta, nambat langai hku na hpa baw ta nga she, Karai Kasang a chyeju hpe dum na matu re. Shakawn Kungdawn 107 kaji 1 hta ning nga tsun ai, Yehowa mai kaja nga ai majaw, shi a chyeju dum mu, shi a chyeju htani htana e anga nga ai. Kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta e, ahkying aten shagu hta anhte galoi n mai malap ai gaw Karai Kasang a chyeju re. Dai ni anhte ndai ahkying aten du hkra asak hkrung lu ai, anhte hkam la lu ai lam yawng mahkra gaw, shi a chyeju re ngu hpe galoi mung chyeju dum na lam nga ai. Dai gaw, kalang malai anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a chyeju hpe malap mali re chye. Dai majaw gaw, dai ni mungga hta yu shaloi, hpa baw tsun ai ta, Yehowa gaw mai kaja nga ai, Karai Kasang mai kaja nga ai, anhte a ntsa hta galoi mung mai kaja nga ai. Karai Kasang gaw na kamsham ai kashu kasha ni a matu n kaja ai lam hpe galoi mung shi n maw ai, shi n galaw ai. Dai rai majaw gaw, Yehowa Karai Kasang anhte a ntsa hta aten shagu, minit sakan shagu hta mai kaja nga ai, ngu hpe anhte myit dum nna, shi a chyeju hpe anhte galoi mung dum nga na matu re. Dai ni anhte gaw kalang marang tinang a atsam hpe tinang myit dum chye. Ngai lu galaw na rai nga, ngai lu shakut na rai nga ai, ngu ai, tinang a atsam hpe anhte dum chye ai. Dai gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, anhte a atsam, anhte a jin ai lam, anhte a byin ai lam hpe anhte dum na hta, lam shagu lam shagu hta Karai Kasang a chyeju galoi mung hpring tsup nga ai. Ya dai ni anhte chyeju dum ai aten shata, ndai aten ladaw ni mahkra hta mung, lai wa sai ahkying aten mahkra kaw na dai ni du hkra, Karai Kasang a mai kaja ai chyeju gaw anhte hta e galoi mung hpring tsup nga ai. Dai chyeju gaw galoi ten du hkra ta nga, htani htana e anga nga ai. Dai Yehowa a chyeju, Karai Kasang a chyeju, dai majaw, lai wa sai ahkying aten ni mahkra na, aten mabyin masa yawng mahkra hte rau, dai ni ndai ahkying aten du hkra Karai Kasang a lam woi ai, Karai Kasang a mai kaja ai chyeju hpe nambat langai dum na matu re. Dai gaw, anhte chyeju shakawn na, chyeju dum na ngu hta, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan anhte myit dum na matu re. Kalang marang dai ni anhte chyeju dum ai lam hta rai tim, tinang a atsam, tinang a byin ai lam hpe shang anhte shakawng chye ga ai. Dai ni chyeju dum ai lam ngu Karai Kasang mai kaja ai ngu hpe anhte na asak hkrun lam hta san tsun ngai gaw shakawng ai lam rai nga. Karai Kasang gade ram mai kaja, Karai Kasang ya ntsa hta gade ram chyeju hpring nga ai, shi a chyeju gaw gade ram kaba nga hpe, dai chyeju hpe dum nna, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn shagrau na lam rai nga ai, ngu hpe mungga hta anhte mu lu ai. Nambat lahkawng hta, hpa baw bai di na matu ta nga she, nambat langai, Karai Kasang a chyeju hpe dum ra ai zawn, nambat lahkawng hta, lam shagu a matu chyeju shakawn na matu re. Karai Kasang hpe chyeju dum na, matut na, lam shagu lam shagu a matu chyeju shakawn na matu re. Chyum laika hta yu shaloi, Htesaloni ni kaw shagun ai laika 1, daw kaba 5 kaji 16 kaw na 18 du hkra hpe hti na re. Tutnawng e kabu gara nga mu, nsim ntsa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta e shakawn kungdawn nga mu. Kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Dai gaw chyeju dum ai, chyeju shakawn ai ngu shaloi, anhte hpa baw na matu chyeju shakawn nga ta? Dai ni anhte lam shagu, lam shagu, lam shagu a matu chyeju shakawn na lam re. Tutnawng e kabu gara nga mu. Karai Kasang a chyeju hpe myit dum nna, anhte a asak hkrun lam hta tutnawng e kabu gara nga mu. Ahkying aten ladaw lai wa sai, mabyin masa, lai mat sai aten na, Karai Kasang a mai kaja chyeju ni hpe anhte dum nna, tutnawng e kabu gara nga na matu, nsim ntsa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Dai ni anhte shakawn kungdawn hkungga i anhte sak jaw ai lam hta, lam shagu, lam shagu a matu anhte shakawn kungdawn na matu re. Dai gaw nkau mi anhte ya shakawn kungdawn chyeju hkungga sak jaw ai ngu shaloi, nkau mi lu ai ni gaw lu ai zawn re na, lam amyu myu, hpat amyu myu hku na sak jaw na re, hkungga nawng na re. Dai gaw n lu ai ni na matu mung hpa baw ta, lam shagu a matu chyeju shakawn na, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Anhte na asak hkrun lam na myit masin, kraw lawang mahkra hte rau, tutnawng kabu gara let, lam shagu hta e shakawn kungdawn na matu re. Ndai shakawn kungdawn hkungga sak jaw ai, chyeju dum hkungga sak jaw ai lam gaw, mungga hta anhte yu ai shaloi, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang myit ra ai hku rai nga ai. Ndai lam gaw Karai Kasang myit ra ai lam re. Chyeju dum let chyeju shakawn na lam gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang myit ra ai lam re, ngu hpe mungga hta anhte mu lu ai. Yang gaw, nambat masum hta hpa baw tsun ai ta nga shaloi, chyeju kumhpa yawng gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai, ngu hpe anhte galoi mung dum na matu re. Dai majaw, dai ni du hkra anhte hkam la lu ai, anhte a asak hkrun lam hta, anhte lu la ai lam yawng mahkra, Karai Kasang kaw na re. Anhte a matu Karai Kasang kaja lam mahkra hpe lajang ya nga ai. Dai majaw, chyeju yawng gaw Karai Kasang kaw na re ai, ngu hpe galoi mung anhte hkawn hkrang let, myit dum let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu re. Yaku laika daw kaba 1 kaji 17 hta e, kaja ai kumhpa nlang hte hte, hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw ntsa de na rai nga ai hte, nhtoi hkum ni a Kawa kaw na yu hkrat wa ai rai nna, shi hta e gale galau re ai hte, kayin kaye re ai shingnip rawng nga lu ai n rai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, chyeju yawng gaw Karai Kasang kaw na re. Dai majaw, kaja ai kumhpa nlang hte, hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw ntsa de na re. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte lu la ai lam, anhte hkam la lu lam yawng mahkra, kaja ai lam yawng mahkra gaw, ntsa de na re, Karai Kasang kaw na re. Dai majaw anhte chyeju dum na lam ngu, dai Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte dum na, anhte a ntsa shi a mai kaja lam ni hpe galoi mung dum na, anhte hkam la lu lam yawng mahkra gaw, ndai chyeju yawng gaw Karai Kasang kaw na re ngu hpe anhte galoi mung myit dum let shakawn na matu re. Anhte tam na, anhte shakut na lu ai, ngu ai myit hpe anhte n bang ai sha, ndai kaja ai chyeju kumhpa nlang yawng mahkra gaw Karai Kasang kaw na re. Dai majaw Karai Kasang shaman ya, shi a chyeju hkam la lu ai lam hpe, shi hpe chyeju dum ai myit masin hkungga mahkra hte anhte shanglawm na matu, anhte daw jau na matu, shakawn na matu re. Nhtoi a Kawa kaw na yu hkrat wa ai rai nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang shaman ai, Karai Kasang a mauhpa chyeju ni, anhte kaja ai lam yawng mahkra, hkum tsup ai lam mahkra hkam la lu. Anhte a asak hkrun lam hta shaman ya Karai Kasang a chyeju gaw n hkum n tsup ai ngu ai n nga, yawng mahkra gaw anhte a matu hkum tsup ai lam hpe Karai Kasang jaw ya ai. Dai majaw, nambat masum hta chyeju kumhpa yawng gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai, Karai Kasang shaman ya ai re ngu hpe myit dum let, dai hkungga mahkra, myit masin hkungga chyeju dum ai lam hte Karai Kasang kaw anhte sit sa na matu re ai. Nambat mali hta, chyeju dum let sit shang mu. Chyeju dum let sit shang. Yang gaw, dai ni anhte chyeju dum hkungga sak jaw ai lam hta, anhte htung nga ai hte maren sak jaw na ngu ai n re ai. Chyeju dum ai myit hte anhte shi gaw sit shang na, sak jaw na, arawng mala na matu n re ai, ngai gade ram lu bang ai ngu ai hpe, anhte arawng mala na matu n re ai. Kaja wa nan Karai Kasang a chyeju re ngu hpe, chyeju dum ai myit hte shi gaw sit shang na matu re. Chyum laika hta yu shaloi, Shakawn Kungdawn 100 kaji 4 hte 5 gaw ning nga tsun ai. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna, shi a mying nsang hpe sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai, shi a chyeju htani htana nga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law. Dai mungga gaw anhte yu shaloi, chyeju dum ai myit hte rau sit shang wa na matu, gara de da nga ai, shi a chyinghka de, Karai Kasang a chyeju chyinghka de, anhte na asak hkrung na kamsham ai kashu kasha ni yawng a rau chyeju dum let shang mu. Chyeju dum let shang. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta, chyeju dum ai ngu ai, chyeju kaba sai ngu ai ga si gaw, grai loi ai zawn gaw, ahpa atang n myit la ga, ndai chyeju kaba sai ngu ai, chyeju dum ai ngu ai hkungga ndai gaw, grai namnak rawng ai, grai lachyum rawng ai, anhte na asak hkrung lam hta rai nan manu dan ai ga si re, manu dan ai magam bungli re ngu hpe galoi mung dum shangun yu ai. Dai majaw anhte shada na langai hte langai kumhpaw kumhpa jaw hkat yang hpyi naw gaw, chyeju kaba sai ngu ai ga si tsun ai hte n tsun ai gaw grai shai ai. Dai majaw n tsun ai sha zim nga na la mat ai ni hpe gaw, ndai wa gaw chyeju kaba sai hpe n chye nga, ndai gaw anhte myit. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung, dai ni du hkra anhte hpe chyeju jaw ai, shaman ya, mai kaja ai chyeju kumhpa yawng mahkra shi anhte hpe jaw ya nga. Dai rai majaw gaw, shi a chyeju hpe anhte myit dum let, shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu. Shakawn kungdawn ai lam anhte galoi mung law nga ga, shi a chyeju dum nna, shi a mying ningsang hpe sha-a mu. Karai Kasang sha mai kaja ai, Karai Kasang a chyeju re ai hpe galoi mung na n-gup kaw na n mai tat ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai, shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law. Anhte hpe Karai Kasang gaw chyeju jaw ai ngu hta, anhte na asak hkrung lam hpe galoi mung shi ra ai lam mahkra hpe sadi sahka ai hte, prat mi hte prat mi anhte hpe shi lam woi nga ai ngu hpe, dai ni ndai mungga hta anhte chye na lu ai. Dai rai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, dai ni chyeju dum shada, chyeju dum ai ahkying aten ni hta, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, gara hku chyeju dum hkungga ni hpe sak jaw na ta nga shaloi, nambat langai gaw, Karai Kasang a chyeju hpe dum na, sit shang na, nambat lahkawng gaw, lam shagu, lam shagu a matu chyeju shakawn let, nambat masum chyeju kumhpa yawng gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai, ngu hpe, anhte galoi mung myit dum let, chyeju dum ai myit hte chyeju dum let shi a man de anhte sit shang ga, ngu ai mungga ni hte rau, dai ni kadun ni n-gun jaw ai, hkam la lu sai tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta, dai madu na shaman ai hte chyeju akyu ara, madu na hkam la lu la let, grau na chyeju dum ai myit hte, chyeju dum hkungga ni hpe grau na sak jaw lu ai, kamsham ai kashu kasha ni rai nga myit ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.